Moskvanıñ navigatsiya içün Keriç boğazını boşattırmağa ve bölgede gemilerge telükesiz keçit kefalet ettirmege zorlamaq. Buña senatorlar Amerika prezidenti Donald Trampnı çağırdılar. Kerekli qararnı Milliy telükesizlik senat komitetiniñ reisi cumhuriyetçi Ron Conson ve demokrat Riçard Durbin azırladı. Vesiqada Amerika ükümeti Keriç boğazındaki Rusiyeniñ ukrain gemilerine etken ücümına cevap olaraq ameliyat keçirmege çağırıla. Qararnı 39 senator imzaladı. Vladimir Putinniñ serbest dünya ile küreşinde bir cebe yolağıdır. Keçken ayda Keriç boğazını yanında Rusiyeniñ ukrain gemilerine etken ücümi bu çatışmanıñ kerginleşmesini kösterdi. Buña cevap köstermek kerekmiz. Taqatsızlıq tek ileride olacaq tecavuznı qızıştıra. Amerika Birleşken Devletleri Ukrainağa yardımnı arttırmaq kerek, hususan onıñ deñiz imkânları içün, ve bizim avropalı ortaqlarımıznen birlikte çalışmaq kerekmiz.